Heddiw, rydyn ni'n lansio'n swyddogol yn rhaglen gyfnewid ryngwladol ar gyfer dysgu newydd. Mae'r cyfnod pleidleisio drosodd chi wedi penderfynu galw'r rhaglen newydd yn taith. Mae'r enw newydd yn gret, mae'n cyfleu'r uchelgais ryngwladol a'r cyfleoedd a ddaw yn sgil ein rhaglen. Mae taith sydd wedi ei chreu mewn cydweithrediad gyda phartneriaid a dysgwyr ledled Cymru yn rhaglen sy'n unigryw i Gymru. Yn union fel Erasmus+, bydd y cynnig cyfleoedd i deithio a dysgu a llenewid bywyd a hynny i fyfyrwyr a staff ym mhob rhan o Gymru ac ym mhob math o addysg. Bydd e hefyd yn dod â dysgwyr ac addysgwyr o bob cwr o'r byd i Gymru i gyfoethogi ein campusau a dod â diwylliant i'n ystafelloedd dosbarth. Anogaf pob darparwr addysg a gwaith ieuenctid yng Nghymru i archwilio'r cyfleoedd y gall y rhaglen i cynnig ac ystyried cyflwyno ceisiadau pan dda'r amser yn nes ymlaen yn y Gwanwyn.